Posa Jidava tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 27 August 2024. Bon Kalindo pacha mwino wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First lero pa 27 August. Siku lakenso nkukhala lachiwiri wayankhula ngati pali chinthu chimene chaononga dziko la Malawi ndiye ndi nsanje komanso kuba. Dziko ili linali dziko labwinobwino chaka cha 1992 koma chibwerereni matipate dziko lino lachuluka ukhuruku, dziko lino lachuluka ndi anthu okuba amene anabwerera m'bomamu osakhala ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu, osakhala ndi cholinga chofuna kusatira malamulo koma ndi cholinga chokuba. That is why mwaone anthu ambiri ogwira ntchito za boma ndi olemera modabwisa kwambiri. Komanso mwaone wina aliyense olo atachita litaya m'bomamu akumathamangira kuti akakhale kundale, akakhale MP, akakhale minister, akakhale wina oziwika bwino m'bomamu koma ali kumbali ya ndale chifukwa akudziwa kunena kuti akakalowa mundale akalemeramo. That is why lero tili ndi ma doctors, anthu ophunzira kwambiri, anthu amene ali ndi ma degree koma onse akuti akapanga zawo akumathamangira kukalowa chipani. Ndiye kuti kundale kundikokoma kwambiri, kundale ndikumene kwaphweka, kumene anthu akubako ndalama amene angabere. Izi ndi zimene zikupangisa kuti Amalawi azikhala pa umphawi, Amalawi azivutika mu dziko lawo chifukwa tili ndi anthu amene cholinga chawo sanapite kuti akachite save koma cholinga chawo anapita kuti akabe, alemere. Soka ilo anthu amene akuba ali pasogolo ndi akuluakulu amene anati azikhala ndi azionesa chisanzo chabwino kwa Amalawi kuchokera kuntunda kwa presidentiko kusika musi. Mavuto onse amene akukumana nawo anthu ka ma department osiyana-siyana, kaya kuti kaya kuzipatala kaya kuma skulu zikuchitika chifukwa cha chikhalidwe chimene akupanga asogoleri athu okuba. Ine lero nimafuna mwapadera ndithokoze Malawi Law Society pa ntchito imene inu mukugwira. Malawi Law Society ndi bungwe lokhalo limene lasalamo muno Malawi mwina ndi makhoti amene akuyima pa chilungamo kufuna kuteteza Malawi. Kutero inu Malawi Law Society zimene mukupanga ndi ntchito yotamandika kwambiri, motero kuti inuyo mumangoyima pa chilungamo komanso osakhala kungoyima pa chilungamo koma mmasatira zimene malamulo amanena. Motero kuti ndikuthokozeni inu a president a Malawi Law Society chifukwa kupanda inuyo kulemba kalata yozuzula bwezi pano wina aja akutchedwa kuti ACC zafikapo kuti munthu sakufuna nonso pano kusatira malamulo, akungofuna azisankhana maudindo osafuna kusatira malamulo. Koma tadziwa kunena kuti china chilichonse chimene chimachitika muno Malawi chimachitika posatira malamulo. Sumangopanga munthu wekha zinthu posasatira malamulo. Chonchi wina wake akhoza kuona ngati ndi dolo, koma inu a Malawi Law Society tikuthokozeni. Kutero ena amafuna akwezane maudindo ati wa Senior Council ACC koma zili za chinyengo. Koma inu a Malawi Law Society munangolemba kalata ndikuwauza kuti malamulo amayenda mwakuti. Lamulo lomusankhira munthu limayenda mwakuti. Lero mwamboja umene umafunika kuchitika kuja kumachedwa ku State House walephereka, akafuna anthu apasane maudindo azilandira ndalama za phwamwamwa koma ndemwe authira motu mchenga mumpunga motu kubudula memo otokota. Tikuthokozeni
zikanakhala kuti zimene zizi mmazipanga nthawi time and again, bwenzi pano Amalawi ambiri akuyimba lokoma. Inu taonani zimene zikuchitikira kuboma. Anthu ambiri inu Amalawi Law Society mukuyenera muwathandize makamaka anthu amene anapuma ntchito, amene amatchedwa kuti mapensioners. Malawi muno mapensioners akuzunzika kopsa. Malamulo mukayang'ane kawiri inu Amalawi Law Society. Malamulo akunena kuti munthu akachita retire akuyenera atenge 3 to 6 months kuti alandire ndalama zache. Koma tikunena pano pa anthu ene akutha 10 years, akutha 7 years, akutha 6 years pakana pano sanalandire ndalama zawo. Zikukhala ngati kapena akumapita kuboma kuja kumakakumbusa chinthu chimene chisali chawo, kukhala ngati akufuna azipempha kupempha ndalama zawo zomwe. Tathandizeni inuyo Amalawi Law Society mapensioners athu kuno ku Malawi. Olo kuti upite ku Ministry of Labor kumene kuti ukatenge ndalama zako za compensation, ngati siuperekako ndalama kena kaje mwina kokwanira 200,000 ndiye kuti process yako siyenda. Lero zafika sopano mbomamu kuti munthu amene ali ndi pension yake akumapita kumene kuja kumakahongaso kuti ampangire process pension yake. So kairo ndalama zonso kulibeko, aboma anazitengatenga. Ati boma li ndi system lomabwereka ndalama, kupatula ndalama izi zimene boma likungongola kuchokera kunja, maiko akunja. Panopa ngongole za boma zinakwana over 18 trillion. Chilowereni within zaka 4 angongola kale ndalama zoopsa kwambiri, ndalama zonso zongoja. Motero kuti ziko la America lapereka kale warning, kupereka warning ku ziko la chakwera, kumuuza kunena kuti ngati zimene zisasintha by September ndiye kuti boma la Malawi silikaso ndi chance chokuti akhoza kupasidwa chithandizo china chilichonse kuchokera maiko akunja, imene ili saini yopsa kwambiri. Kuzunzika chifukwa cha katangale, chifukwa cha asogoleri wokuba amene amangokhoza kutenga ndalama zambirimbiri kupitira maiko akunja, basitu kumakangokwera njinga. President ndi president kungopita basi kukaonesa ma skills okuti nthawi ina yake ali kukasiya anakwerapo njinga. Palibe china chilichonse chimene anapitira kumeneko, kaya mwina amapitira kaya mwina kaya amapitira chani zimene ambiri fesiti kuziziwa, koma ndithu kumene kujako kukangokwerako njinga. Anthu ambiri muno Malawi akuzunzika chifukwa even ma service providers sakugwira ntchito yawo monga mene amayenera kugwira. Chimakhala chinthu chokoma kwambiri munthu kumayamikiridwa kuti wa polisi wakuti ndi wa mtima wabwino amathandiza, anesi yakuti ndi ya mtima wabwino, ndi munthu wabwino amathandiza, iya bwana akuti achi ukalowa ku office kwawo amakuthandiza, adiye cho wakuti ndi munthu wabwino amathandiza. Koma kuno ku Malawi zothandizana zidatha. Lero liolo mupite ku Eskom ena akutha zaka 5 tikuti angoikiridwa nthambo ya magesi. Komano kuti nthambo ya magesi olopololo kuti libwere ndiye kuti so munthu ngakhale unalipira kale koma ukuyeneraso utenge ndalama zina umpase munthu wa ku Eskom. Anthu akuzunzika kwambiri kuno ku Malawi. Ndiye kumadabwa kuti kodi sopano ntchito imayilowera chani. Ukapitaso ku parliament kumene kuti mwina ma parliamentarians athandize anthu posintha zinthu zina ndi zina, ndi aja akumachita pasi mabiru koma kuzera kuhongedwa ndalama. Ngati boma silitenga ndalama kuwapasa ma MP, ma ministers, ndiye kuti biru kumene koko siyichita pasi, koma akungopasana ndalama kumangopanga za chinyengo. Malawi muno zinthu sizili bwino olo pang'ono. Ndipo chimene ndaona ene nchonena kuti anthu ambiri ali mboma mukufuna ndalama basi. Ndipo chilungamo kulibe. Pali mayi wina wazobwirabwira amene watenga udindo posachedwa pa ku MCP, Jasen obwirabwira
kubwirabwira kabwirabwira kumabwirabwira zinthu. Mayi amene wanyanya sopano naye wabwera mosusuka kwambiri. Koma ndipo akanakhala kuti munthu umachita kuthabwanya zimene munthu umakhala ukunena kalero kamene wakhala ukuchita kalero, ngati kuli munthu amene amanyoza chakwera kumamuuza tumalemu chilima, kumunyoza chakwera kumanena kuti amene ujayo sindingagwire naye ntchito pakana anachoka ku UTM, ndiye ndi obwirabwira yotu amanyoza koopsa. Lero li akamalankhula pa TV kunena kuti the only leader amene tikumudalira mayi muno ndi Chakwera, umangoyimba manja phu kumanena kuti koma ziko ndiopsa. Anthu ma recording ali nawo amene mayi amene wazobwirabwira amapita kumakamuuza malemu chilima kunena kuti that person is very very evil. Amene ujayo Chakwera uja is evil, I cannot work with him. That is why I left MCP panopanda bwera ku UTM. Wazobwirabwiratu lero akupanga matama koopsa ndikumakhala ngati CM uja akamunena Chakwera miseche, umangozwiratu kuti ndalama inampwetekadi Yesu, ndalama inamuphesa Yesu. Anthu ambiri mboma mu aloweramu kuba, even olo ku Ministry of Tourism. Bwana wakumeneko, wankulu wakumeneko anaba ndalama kumutengera mamunacho kupita naye kucheni ku India kuchipatala. Motele kuti olo munati mupite ku Wildlife Department ya Tourism kulibeko ndalama. It's now 6 months. Koma ndalama za ORT anazitenga nzimayi wakumeneko, bwana wakumeneko, ulendo naye kumutenga mamuna aje kugwirisa ntchito over 60 million kupita naye ku India. Kuba basi ndi chimene chasala mbomamu kuti athandize anthu sakufuna. Anthu zoona inuyo aboma ndithu mukuta 4 years without thinking kunena kuti kodi munthu wa pension akudya chani, ana awo akupitira ku sukulu chani. Ena ndi amasiye amunawo anamwalira kale anaisiya pension, basi akabwera ku maofisi kwanuko basi muagoneso kufuna kuwathandiza kuwagonaso. Azimayi ena ali ndi ana inuyo amboma inuyo chifukwa cha chikhalidwe chimene chichi kufuna kumuthandiza munthu ndiye mukumugonaso. Mmene amagonera aziphunzitsi ena ana awo wa sukulu kuma apasa zimimba ana asukulu, ndimene zikuchitikiratu mboma mutu. Palibe chamahala palibepo kumuthandiza munthu mongo mumvera chisoni. Mmaganiza bwanji anthu osakupempha, anthu akungofuna zinthu zawo koma muli vyende osafuna kuwathandiza? Why do you do that? Anthu akuzunzika kuopsa, ena amachoka maulendo osiyana atali, ena kuchoka kumpoto, ena kumwera, anthu ena akudwala matenda osiyana. Simungakhale ndi emergency meeting koma mukafuna ndalama za inu basi ndi pamene mmapanga inu ma strike kunena kuti ife ngati parliament sidilowa. Ndipo ichi chomafuna kumamutengera munthu zache ndalama zache kumamusungira, inu muzimusungira ngati ndani? Kuli buno munthu akachita litaya mutenge ndalama zache zonse mumpase, kaya akafanazo zili ndiye, kaya azidya ngati ngawere zili ndiyeyo, ndalamazo ndi zache. This system must stop. Ndiye tikupempha inuyo amalawiro society, chito imene mukugwira ndi yotamandika kwambiri, yongowunikirapo malamulo. Tathandizeniso anthu amene wa pension akuzunzika kwambiri muno Malawi. Anthu a pension ena ndi awa atheba ndalama zawo, boma la Zimbabwe limachita limit, ku South Africa amachita limit, anthu ose atheba koma akuzunzika pakana lero sanapasidwe ndalama zawo. Kodi chimene chikuvuta ndi chani kungotenga ndalama zawo ndikuwapasa anthu? Chikuvuta ndi chani? Ziko la Malawi ayi ndipo akanakhala kuti anthu timaziwa bwezi pano zina zitisana zisankhe. Lero ndi izi zili pasogolo ufuna kubera zisankho atiso awineso kawiri, koma azakhala Malawi kapena azakhala chani kapena jahena. Chifukwa pano bangati anthu uwaonesa kale jahena, ndiye kuli bwanji so ukawine second term.
chonde maiko akunja chonde yamba nikupanga process ya matransfer anthu asamuke mu Malawi muno chifukwa uyu watiphatu uyu watipha abale anthu amwalira moto muno mu Malawi muno chifukwa this is too much. Ulamuliro ukanakhala kuti umakhala chonchi mmene amapangira ma president enawo ayi sindikuziwa kuti ziMalawi so ali chonchi. Bakiri zikomo kwambiri Bakiri unapanga mbali yako ndipo iwe Bakiri anthu aza kukumbukira. Malemu Bingu wa Mutharika kumene uli kumtima muje ni moyo wako uzi mzimu wako uzi usamutendere. Amayi Joyce Banda zimayi unaye sesa yopaka na lerobe ukumamanga nyumba. Abale Peter Mutharika uli kwani? Anthu akugulira iwe. Koma uyu Bon Calendar the DC Bon Kalindo amene amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi lero pa 27 August chaka